Objetivu husi apoiu ekipamentu no router internet ne'ebé Governu Japaun liuhusi UNICEF oferese ba pesoál saúde iha nasionál no subnasionál ne'e atu hametin sistema informasaun jestaun saúde iha rai-laran no hasa'e teknolojia iha nivel subnasionál, hodi hasa'e jestaun dadus imunizasaun nian iha territóriu nasionál. Embaixadór Japaun no reprezentante país UNICEF hateten, apoiu ne'ebé UNICEF oferese ne'e atu hametin liután sistema informasaun jestaun saúde iha Timor-Leste, no projetu ne'e la'ós de'it hadi'a jestaun no verasidade dadus saúde nian, maibé estabelese baze de dadus ne'ebé sólidu ida ba Ministériu Saúde atu utiliza ferramentu dijitál sira, hanesan tablet no router, hodi rekolla informasaun kredivel kona-ba saúde. Use technology at the subnational level to enhance immunization data management and, more broadly, health service delivery. We are deeply grateful to the Government of Japan for its generous support and steadfast commitment to advancing the health and well-being of children and families in Timor-Leste. Thank you, Ambassador, and the people of Japan. This initiative, implemented by the Ministry of Health, demonstrates the power of collaboration in driving sustainable, system-wide improvements towards a resilient and inclusive health system. Agora informasaun saúde ne'ebé konfiavel iha nasaun tomak maka krusiál atu orienta desizaun polítika ne'ebé di'ak no hametin estratéjia saúde nasionál. Maibé, susesu loloos husi projetu ida-ne'e la'ós de'it fahe ekipamentu sira. Susesu ne'e maka atu fó kbiit ba profisionais saúde sira atu integra efikazmente ferramenta sira-ne'e iha sira-nia servisu loroloron nian. Liuhusi kolaborasaun besik entre UNICEF no Ministériu Saúde realiza ona sesaun treinamentu oioin ne'ebé signifikativamente hadi'a abilidade no konfiansa profisionál saúde sira-nian. Ami fiar katak ida-ne'e sei apoia avansu sustentável ba jestaun dijitál ba saúde iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, Vise-Ministru Saúde ba Asuntu Fortalesimentu hateten, apoiu ne'e hanesan oportunidade atu halo reflesaun no selebra rezultadu sira ne'ebé Timor-Leste alkansa iha ámbitu projetu ne'ebé apoiu husi Governu Japaun liuhusi UNICEF durante ne'e. Ha'u hakarak subliña kona-ba importánsia husi tulun projetu Japaun no UNICEF iha melloria kualidade no fiabilidade ba ita-nia estatístika sistema informasaun saúde. Grasas husi kolaborasaun ida-ne'e, ita konsege reforsa tan koñesimentu no kapasidade ita-nia responsaveis EIS sira iha sentru saúde no munisípius iha nasaun tomak. Ita mós mellora infraestrutura hanesan disponibilizasaun ba laptop no tablet ba rekolla no reporta dadus sira. Ho nune'e, ita bele hetan dadus no informasaun saúde ne'ebé rigorozu, oportunu no kualidade, ne'ebé importante ba planeamentu no foti desizaun sira no sukat nia rezultadu sira. Totál tablet 98 ne'ebé fornese husi UNICEF, 12 ba ekipa nivel nasionál, 14 ba servisu saúde munisípiu no 72 ba sentru saúde komunitária. UNICEF mós halo ona instalasaun router internet 84, forsa konektividade dijitál no relatóriu dadus. Ekipa kobertura, GMN.